Haca! Mirek i Svava tu. Dobrodošli u još jedne dogodovštine Milice i Mireka. Tako je, 10.000 lajkova, stani, ne upade mi reći. 10 komada, 10.000 lajkova. Subajte se na naš kanal tu u opisu. Komentirajte gdje još želite vidjeti Milicu i Mireka u kakvim novim avanturama. A mi možemo video. Možemo video. Aj bok. Ljubavi, šta je s njim? Pa rekao mi je proljevima, ide srat, fraj. A, vidim. Mi smo vam tu na pristaništu, nismo još stigli doma, ali vidimo se na idućem storiju. Pulsa! Da. Moram sad to objaviti. Joj, ljuba moja, dođi. Ja ni interneta. Daj, Isuse Bože, hoću se sam mazim. Kakav je ovo, što nije on rekao da u ovoj limuzini ima Wi-Fi? Skodna sam danas. Šta si napravio? Ništa. A nisam ja niš napravili, Isuse Bože. Čekam, šta si napravio? Došli smo, prekoračili smo minus na kartici, nemamo za najam za kuću i morat ćemo se iseliti. Nemo me slučajno. Zato ti meni nisi htio sladoled kup! Jeva te sladoled! Kad si mi to mislio? Reći, idioti, jedan! A šta, ti se useri, ti ćeš teške guma. Dolazi vamo! Kajmo sad? Kaj sad reci? Reci ti meni. Idemo kod ovak. Čuo sam se s babom Štefom u Donjoj Špičkovini. Idemo tamo, ona sad sama živi, kak je mama poginula, opala s traktora. Idemo tamo, to nam je jedino rješenje, ne mrem više. Dobro, falit će mi ovo sve, ali molim te, samo ide sam. Ja sam jela ovo sve, ja jela ovo sve, ja gledam i da juču ovo sve živicama. Slušaj, ti mene dobro pobila jedno. Kako? Ja više svoje gluposti ne budem delala. Pa idemo samo živjeti. Namisli sam ili ću te ja? Pa lijepo je meni moja mama govorila. Milica, ako se udaješ, udaješ se radi ljubavi. Evo tu ti je me dovelo. Jel sam ti lijepo rekla da ih ne stavljaš jedan na drugog, stakla je unutra? Ne, ja sam se trebala za nekog šejka udat, tako buča. Bože, molim te, uzmi ga sebi ili ću ga ja dovesti tebi. Uprosti, rekla sam ti da ispakiraš sve. Ne vrem ja više ovo. Šta si rekao? A niš, pusti da ne. Šta si rekao? Dosta više ovo. Ne mogu, ne. Jednom ću ja puknut i onda će sve oko mene nastradati. Jesam ti rekla da ih spakiraš? Šta tu nosiš kod cigle da stavljam? S kim ja živim, Bog te. Gle jebo, evo došli su doma. Bog! Štef, znaš Štefa? Štef, stari Štef. Sin njegov, sladoledar, tapetar i cipelar. Sve zajedno. Radi 3 u 1 posao. Joj, nisam bil, kaj me gledaš, Bog te mazo. Nisam bil tu naš koliko. Gle, jabuke to imamo, mogli bi na jabuke kasnije. Evo starog ovog. Stari Štef. Nije, ovo je Štef, još. Si skužila sve, izidali smo ovu kuću. To si priča. Jesi skužila sve? Skužila si? Dobro. Evo me u kući svojoj! Gdje si baba? Si dojoj, kak si mi joj. Vidim črep si dela novi, črep. Ante odešao. Moja žena. Tvoja žena, da. Kako se zove? Milica. Milica? Da, odi se pozdrav babom, kaj gledaš sad? Kokoši nisu dinosauri, Bog te maži. Ja sam baka Štefa. Baka Štefa, moja baka, moraš nju vole, ne mreš mi reći. Da, ovo su kokoši i pjevac. Ulje, dobro, mislim da mi ulje. Dobre. Malo vruće auto, kak ne bi bilo. Kaj mic, to su kokoši, nisu... Ajmo mi u kuću. Idemo u kuću, ajde, odite baba, idemo u kuću. Idemo, dobro mi došli. Idemo pripremila kaj za jest. Si gladna, ljubavi, gladna. Ja si gladna! Kaj gledaš okolo, bok te, idemo unutra, ajde. Ajde, vozi. Gdje je sat? Joj. Je moja mama, Brenda, poginula je od 76. na traktoru. Jedna mama? Jedna. Dobro, ljubavi, bit će sve okej, ajmo. Dobro, čekaj, moram vidjeti još mač, samo malo. Dobro, ajmo. Ajmo, šta tu ima? Sedi si tu sam se ja zlegan na ovom krevetu, sedi. Šta si se? Rodili jebot. Gle, ovo sam ti ja, kad sam bio mali sam se kmećal, kad sam mi traktor zelije. A ima još to slika, ali mu ti pokazao. Ovo sam ti sad taman rekao. Gle, tu su me fotkali još dok sam se taman rodila. Doš koji fotići bili, bok. To sam ti ja opet, to sam ja kad sam bio mali. Dobro. Da kužiš. Ti moja baba. Čekaj, sekunda sam. Šta ti s očima? To ne bi, to stanje me zlopetom mazno. Ovo je moja prababa, Josefina. Dobro. Ovo je šta prošuvinom tu hodi. Ovo je moj stari potonul u Americi na brodu, se sjećam, još je tu bio kapetan. Ovo je moja prva cura. Šta radiš tu s njom? Smo taman, pili smo zajedno soka. Gdje je ona? Mrla je. Dobro. Zgazila auto. Majko moja. Kad se sjeti moj bicikliće. Gdje mi počinju noge? Ne znam ni gdje završavaju, ovo ti isto moja mama slikala se tu. Znala je ona jednog dana da bude tak... Poznata lijepa, zgodna. Da bude to top ono. Moda, ovo s nožem rezala doma, zna se porezala isto. Te više ovo mama selfie slikala. To vrata tu kad smo ušli. Vidiš, moja tečka. Što je s nosom? Sve su oni mrli. Ovo je moja majka s biciklićem opet, to su bile olimpijske igre. Tu u Špičkovini. 75-a ja mislim. To kupila meni bicikli, čas se utrkivala. Nema ničega. Ima crni slika, to je ostala moja obitelj, nemam više nikoga. Ovo je moja Jagica. Moja prva tu. Što? Jagica. Koji to? Koji to? Zašto ti to imaš u albumu? Pa ona ti je prije bila s mojim starim. I kako je stari umro, onda sam ja obozvao. Ne? Koji si ti sad tu napravila? Dobro, kad su dobre kvalitetne slike mogu vrnut nazad. Bog te maziš, pa to stara slika 45. To bi bilo to ekipa od ovog videa. Znači, u opisu imate link koji je zašao na LD, odnosno video koji je zašao na LD i možete vidjeti kako se snima ovo sve. Jednoprosječno snimanje Milice i Mireka. Isto tako idemo doći do 10.000 lajkova jer nekog od vas gledatelja nagrađujemo da možda bude u nekoj od idućih epizoda avanture Milice i Mireka. Zato brzo lajkite ovaj video, subajte se na naš kanal i komentirajte nešto dolje. A mi se vidimo idući put. Bye! Akcija! A dobro, kaj ba, imamo krov na glavama. Ko je ovo? Ljudi neki, ne znam. Če ti je to tata? To je fakat. Ma super. On sam ti jako mečao kad sam mi traktor se. Veći baba! Idemo u donu špičkoj, kod babi Štefi. Lijepo je meni moja mama govorila. Ne, ali pa lijepo je meni moja mama govorila. Ne, ali lijepo je meni moja mama govorila. Lijepo je meni moja mama govorila. Oni isplaća dođu. Šta je meni guzi? Ko je ova? Dekla ova mala. Šta radiš s njom? Malo trajbača, čerka. Popravite se, obozite se vi. Mene neke sjeće sam malo. Ono je pjevak, a ono je iza tamo se pokuša. Neću, uglavnom, evo došli smo. Imamo problem. Ovo je levo, to sam ti ja, tu sam se tamo na krafni. Sjećam se jer tamo su krafni zišla. Ej, da ti stariš ti? Ti sam stari, lijepo idem sama.